Okey ditu kitai ba Batu Satu Lutong Miri kitai ka ngiga bubuk baru laban mayuh bala minta kitai meda kita dulu nya meda kem nya. Okey. Berapa rega bubuk tu? Lapan sekilo. Bulih mayuh ulih kurang. Berapa mayuh iya ulih kurang? Sepuluh kilo berapa? 70? Oh, okey okey okey. Bulih 10 kilo? 70 nah? Iya bisi enda bubut aku nah. Kemarin main okey. Lepas kali tu nadai panas nah. Berapa kali bala dia nurun ke tu? Empat kali. Aku. Sekali ngambil berapa kilo? Tak boleh stres. Serai berapa kilo? Serai 100 kilo. Oh. Berapa kilo udah jual tadi tu? Enda ngira. Oh. Okey. Saya beli 5 kilo 5 kilo tu tadi neh. 10 kilo. Hmm. Kena ngaga bubuk. Okey. Okey kena ngaga encalo. Dah sigi bubuk gaga bubuk ka. Okey jalan lo. Beli garam aja. Okey. Semua nah. Berapa sekilo? Lima ringgit sekilo. Betul. Tiga. Betul dua ringgit ah. Habis, habis. Orang sudah ambil. Ya, kena lagi. Ah, itu ada, itu ada. Okey tu meh bubuk ti udah dicampur garam. Okey. Campur garam nya nah. Ya, campur garam enggau gula lah. Si garam enggau gula. Oh nyadi bubuk tu tadi baru deh beli amai-amai, baru beli lemai tu. Baka ke peda kita tadi lah. Oh. Tu berat tu setengah kilo. Setengah kilo rega iya berapa nyual? 20 ringgit. Okey, setengah kilo 20 ringgit. Ambil nyen uhh 750 rega iya 30 ringgit. Ya, uji buka. Uhh enti iya 700 Mirah baru nyadi. Oh, mirah nya manah amat. Uhh. Oh. Nyadi tu kitai engkah iya 750. Okey, okey lebih lebih. Mimit tak. Okey. Okey, dah. Okey. Jadi tu 750 harga iya 30 ringgit. Ha, besai tu, tu ke besai. Jadi tu iya ke mit. Ha, tu bedau baru beli tadi. Jadi tu dibeli kemari iya Udah nyadi dah. Udah nyadi lah mirah. Ha. Okey, sapa kita ka meli setengah kilo 20 ringgit. 750 750 750 gram. Ha, 750 gram nyuka sekilo ah. 778 tu. Betul. Eh, salah tu eh. Salah. Ha, 77 750. Ni ke 750 tu. Oh. Oh, okey okey lebuh tudung. Okey, uh, 750 lah. Uh, 750 lah. 30 ringgit. Okey. Uh, jadi tu uh, berat. Setengah kilo, 500 gram rega iya 20 ringgit. Nyadi siti tu uhh 750 gram nya ka sekilo da. 750 gram 30 ringgit. Uhh nyadi tu iti kemari ti gaga kemari udah nyadi. Nyadi tu laban tu baru nya mega maya bisi puchat mimit laban tu baru. Baru udah digulai garam. Okey. Ai nyadi diatu aku milih guna ke besai uras ke bisi dalam tu. Nyadi tu dipesan bala mula-mula aku ngeluar ke video tengah hari tadi kemari kami uhh nama nya uhh meli jalo lebuh kami meli jalo aku post nya mayuh bala ke minta lebih agi bala ari semenanjung au. Nyadi aku madah ke sida iya uhh diatu pedis meh ka ngepost barang ketegal PKP kadang aku uhh nama nya uhh ngepost jerangau nya sampai seminggu lebih nyukup dua minggu. Nyadi aku madah ke sida iya nguji nya lah ku enggau sida iya arap ke nadai penanggul laban diatu PKP mayuh barang-barang pos tu laun datai uhh laban sida iya madah ka meli nya ari aku ngagai umang nguji ngaga lah au kasih ke bala ga nyadi nganti kita ka uhh meli uhh ka order ka order diatu au uhh nyadi tu enda mayuh ok uhh nyadi iya empu rega setengah kilo setengah kilo 500 gram rega iya uhh 20 ringgit enda nyengkaum amang pos lalu iya ke besai agi kontena sida tu besai agi kontena sida tu 750 gram nyukat sekilo. 750 gram rega iya 30 ringgit. Eh ke siti tadi siti tu uhh 500 gram setengah kilo. Jadi iya empu rega 20 ringgit. Nah nyengkaum tambah pos ka au di Sabah enggau Sarawak. uhh Jadi nganti tambah pos di Semenanjung rega iya tambah pos berapa? Lapan belas mega nya ah. Okey nyadi laban tu barang makan barang pemakai iya bisi ka berat nama nya mal mimit. Udah nya enti di Sarawak berapa? Sarawak lebih Sepuluh. kurang ah Sepuluh. Sepuluh ringgit nganti Sarawak au. Tau nyadi nganti kita ka tau pesan order diatu laban kami dua ngaga enda mayuh. Kira ke seraya nulung kaban kasih ga kaban dalam whatsapp group AKD Semenanjung lebih agi uhh tetenguk ke makai Enchalo ko sida iya. Ok nya aja terima kasih tau tempah beri komen dia nganti kita ka uhh meli enchalo nama enchalo tu enchalo inu umang. Ok terima kasih uhh share ngagai bala bukai engka bala bukai ka uhh ba kita iban lebih agi ba semenanjung lah engka nya ka Makai enchalu. Belacan nadai ngaga. Enchalu tu semadi bala minta amat kasih ngagai sida iya okey. Aaa nyadi belacan enda ngaga semina ngaga enchalu aja. Okey udah rangkai pun enda ngaga. Okey. Nya aja terima kasih. Bye.